Nyob zoo txog rau ib tsoom txiv kwv tij neej tsa na, yog hnub no yog hnub vas thib 16 lub 7 hli ntuj xyoo 2022 nyob rau lawv teb Kheej Nyam no, hnub no muaj ib rooj tshoob qua ntxhais na yom. Hnub no yuav muab cov nyuj coj los nrau ua kev zoo siab rau cov niam cov txiv sawv daws tau saib nyob rau hnub no na cov phooj cov ywg, peb sawv daws sib tw soj qab saib ib pliag saum no seb nyuj yuav nrau li cas na. Tus no yog ib tug me nyuj los yog tub txaij pliag na cov phooj cov ywg. Tus me tub txaij pliag no hnub no yuav muab tso nrau tus txiv ntxawm Tooj Txhim tus na cov phooj cov ywg, sawv daws npaj siab saib seb pliag ho yuav nrau li cas na. Peb mus saib nws tus txiv ntxawm Tooj Txhim tus nyuj los tshiab nyob rau hauv peb Kheej Nyam no na. Yuav muab tso nrau tus no na cov phooj cov ywg. Na tus no yog tus txiv ntxawm Tooj Txhim Vaj na yom, nws tus qhuav yuav los tshiab tshiab nyob rau peb Kheej Nyam no ces nws tus no ces tseem yuav nrau thawj nplua yog nplua no xwb na. Muab tso nrau nrog wb tus nyuj txaij pliag los yog me tub txaij pliag nyob peb Kheej Nyam no na. Tus no yog tus txiv ntxawm Tooj Txhim Vaj tus nyuj tshiab tshiab uas los hais coj los rau peb Kheej Nyam no ces tseem tshiab khiv ncho pa lug xwb na na. Tus no siav tsav kub vees sim neej na. Npaj siab saib na cov kwv tij phooj ywg na sawv daws, npaj siab saib wb tus me tub txaij pliag los kiag li nej pom no na. Tus txiv ntxawm Tooj Txhim Vaj tus los kiag li nram no lawm, sawv daws npaj siab saib ob khub no ces koj tsis tsaws kuv ces kuv tsaws koj xwb ntag na cov phooj cov ywg. Los kiag li no na, tus kwv Ncaib Xyooj Cab los kiag li no lawm cov phooj cov ywg, sawv daws npaj siab saib seb yuav nrau li cas. Npaj siab saib seb yuav nrau li cas, yeej yuav tsum pom lub zoo saib xwb na. Yuav tsum pom qhov zoo saib xwb cov phooj cov ywg. Ncaib Cab sab tom no mas. Saib zoo na. Saib yuav tsum pom qhov zoo saib xwb. Ua cas zoo nkaus txaij pliag muaj tsov xoom xais lawm. Sawv daws npaj siab saib seb yuav nrau li cas. Npaj siab saib seb yuav nrau li cas. Muab zia kiag los li nej pom no lawm cov phooj cov ywg. Saib zoo zoo seb yuav nrau li cas ntxiv na cov phooj cov ywg. Yeej yuav tsum nrau xwb xwb li na. Nrau kiag li nej pom no lawm. Ua zoo txaij pliag. Nrau kiag li nej pom no na. Ua zoo txaij pliag, ua zoo txaij pliag. Ua zoo me tub txaij pliag. Saib zoo na. Muab zia kiag los li nej pom no lawm. Sawv daws npaj siab saib seb yuav nrau li cas ntxiv. Koj cab nyuj mas zia kiag hlua. Chaw hlua, chaw hlua. Tus npawg Vaj muab zia kiag li no lawm. Chaw hlua thiaj mus laib, thiaj mus laib. Saib yuav nrau li cas ntxiv. Ua zoo txaij pliag tos zoo lauj, ceev faj lauj. Saib seb yuav nrau li cas ntxiv lawm. Nws niam qhov los tshiab tshiab xwb na cov phooj cov ywg na, nws los tshiab tshiab xwb tsis ua cas na. Tus me tub txaij pliag yeej kiag li no na, zoo kawg me tub me tub. Cab kiag tawm plaws nram tshav li nej pom no na cov phooj cov ywg na. Tus no yeej yog tus tau yeej lawm na, tus me tub txaij pliag tau yeej kiag li nej pom no lawm. Tus txiv ntxawm Tooj Txhim tus ntawd nws kuj yog ib tug nyuj los tshiab nyob rau peb Kheej Nyam no, zaum no yog zaum ib thiab xwb, nws kuj ho tau muaj tsov xoom xais los yog nws kuj tsis kam nrau thiab no cov phooj cov ywg. Sawv daws npaj siab saib khub tau pais na.